Ngibingelele kuwe laleli Yathemba ukuthi uyaphilayo. Mina ngizocela kuwe laphana-ke ukuthi-ke uma usamusha leli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ucindezele ibhathini subscribe nje, akubizi imali, kumahhala nje ukhishina senti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi ngithole zonke-ke iy'ndaba esikulethela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli kusukela-ke manje-ke udaba engilethele lona namhlanje siyaphana u-Ali Mgube-ke segcine eziphendulele laphana, ephendula amazwi kaZim Dola awasho laphana ngenkathi-ke eserediyweni ukuthi-ke uMthandeni unento yokuchama encane-ke. Wathi uZim Dola-ke lokho wakuzwa ngu-Ali Mgube. U-Ali Mgube-ke ube seziphendulela-ke yena mathupha ngevidiyo. Ngidlala-ke ividiyo lana-ke uyizwele wena. Sicela kuwe laphana simasezwile-ke ividiyo-ke ungene kuma-comment section-ke ufupha sicabangani-ke ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke masicinza nebhathini subscribe nje, akubizi imali, kumahhala nje wakhishwa nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke nayo-ke le video-ke awuyithokozele. Yena uke walala nami, mina ngezwa ngo-Ali ukuthi into kaMthandeni hayi engathi akuhambanga kahle. Angazi ngempela ukuthi ngingena kanjani kule nkulumo yezinqa zobumnyama lokukhulunywa ngayo, ngoba phela mina okokuqala nje bengingekho ngisho kumcimbi lo okusuke lezi idubedube zomdonsiswano lokudonsiswana ngawo phakathi kaMthandeni noSisi Mabiyela. So kuyadideka la uMabiyela amefakazisa ngami ethi yena wezwa ngami, ngoba phela mina engangikusho kulo mntanapho wami ngangingakutshela uMabiyela. Mina ngangidala phela uMthandeni ngoba phela amastanapana usho noma yini mhlambe obonayo ukuthi ingenza ukuthi lo mntanapho lo mhlambe utrend uzwa abantu abaningi, futhi akuyona engingayiqinisekisa ukuthi into engangisho into ekhona ngempela. Into engingasho nje ukuthi kahle kahle ngangiyidlalela, ngangiyidala phela uMthandeni njengaleyo nto le engibonayo ukuthi mangingamdalapha ngayo izotrenda izwa abantu abaningi. So angazi ukuthi ngingene kanjani kule nkulumo lokuthi mhlawumbe uMabiyela azafakazise ngami. Yikho nje ngithi ayi engathi akuhambanga kahle, kodwa-ke akunankinga, asibonge nje ngoba phela sizodla noma yini vele sisemculweni, umculo ufana negame. Ngiyabonga.